Nayanak ni Jesus iti ili a Bethlehem ijay Judea, idi agda mga ari ni Herodes. Iti saan anabayag kalpasan ti pannakayanak na, adda mamasirib alalaki at agadaya, anapan ijay Jerusalem. Sa dino ti ayan ti nakayanakan, sa dino ti ayan ti nayanak nga ubing nga ari dagiti Hudyo, sinaludsod da. Nakita mi ti bitwen na anagparang ijay daya, kat umay kami agdayaw kenkwana. Idi madamag ni daytoy ni Ari Herodes, nariribok iti napalalo. Kastamet ti tunggal maysa at taga Jerusalem. Pinaayaban na nga rod dagiti pangulwen a papadi, ken mamaestro iti linteg, ket sinaludsod na kadakwada, no sa dino ti pakayanakan ti Kristo. Iti ili a Bethlehem ijay Judea insong batda. Tadaytoy ti insurat ti propeta. Sika Bethlehem ti dagati Huda, saan asika ti kanumuan kadagiti agtuturay iti Huda. Tatumaod to ken ka ti maysa a pangulo a mga iwan iti ilik nga Israel. Inayaban nga rod ni Herodes dagiti sangailing at agadaya, ket kinasarita na ida iti nalimed. Sinaludsod na kadakwada no kaano ti panagparang ti bitwen. Iti kasta imbaon na ida ijay Bethlehem, ket imbilin na kadakwada. In kay sapulen ana imbag ti ubing, no masapulan nyo ipakaammuyon to kanyak, tapno innakmet agdaydayaw kenkwana. Pimanaw da ket idaddada iti dalan, nakita da manen day ta bitwen a nagparang iti daya. Kastaunay tiragsak da nakakita iti bitwen, indaldalan na ida aging ga nagsardeng iti ngatwen tiyan ti ubing. Simrek da iti balay, ket nakita da ti ubing ken ni Maria nga inana. Nagparintumeng da nagdayaw kenkwana. Kalpasan na, inruar da dagiti sagot a balitok, insenso ken mira, ket inted da kenkwana. Idi agawid da iti ili da, sabali adalan tinagnaan da. Tababaen ti tagtaga inep, pinakdaaran ida ti Diyos, adidan agsubli ken ni Herodes. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paiken kao Kristo. Good morning. Nakapa-check up kayon kalpasan ti tabtaba kada puyat. Ngayon na danyo tatanga umipekto dagiti letlechon kada nya dagiti sinsinam 8 tatanga agipekto. Ti kantatay kumaga po tati piyesta tayo Epipanya anya ti Epipanya 3 Kings kunada daytoy ngam ti adda nga nagan na daytoy Epipanya anya ti Epipanya panangiparangarang ti Apo kunana dayay. Anya, imparangarang na Epiphany, manifestation nga iso na ti Diyos, iso nga ti kantatay kuma, o baggak sa didaya, adto'y kan ti batog na, amoy yun na pang karoling, nininyo amaladaga nga ritay dito'y daga. Nawan impapaskwada, balbalyan nyo, bulong ti apatot, paskwayo ana imot. No hangamangted ni apong kagbalin nga paskwa nga na imot ko na. Iso nga ti kantatay tatakuma, baggak sa didaya. Iso dayjay kung kunata yu tatan, morning star. Nya, nakita yu di baggaken. Nga umalalis eda jilatan nga nya mo agpakas dito numalem ta pa nagtayag ti lubong. No kas ano pa nagtayag ti lubong i-explain yun ton ta mamistra kayo mo. Kete kantatay tata baggak sa didaya inya naganan imparangarang nati kinasi asino na. Kada tayo mat nga agar aramid ti dayta bilen-bilen nga kuna tayo tinagan na dayta nga us to Bethlehem event. Nganya ti Bethlehem event ni Apo Santa Maria kina Apo San Jose agdaldalyasat da apanda agpasensos, pagamon ta aganaken, awan ti pagyananda nga anya tinaganakan da, iya kunloong jilikodan kuna di yakin ko kajiin, no aganak, no kaya yung mapangkay ta kunloong talikod, ijay, imparabaw da di kunloong di ayanti pangananti karnero. Kas jay ti istoryana da jay nya. Katatamot dagiti maagar aramid ti Belenan,
Yaman nagko-contest dati Christmas tree kada bilin dito. Diyos ko narigat pa nga sa 10%. Kaya datay mga agaramid ti bilen, apan damot inayon ta, osto mabalin nga ti inayon mo, gapot ako luong nga rod, panganan ti karnero, adda karnero, or adda dagijay, anya ganan, agpaspastor. Ta isuda nga rod ti mo na nga nakakita, dayjay, bitwen, ijay naganakan ni Apo Santa Maria. Timat dagiti maagar-aramid ti bilen, apan damot impurrook, apan damot inayon, dayjay talo nga ari. Haan no adalon tayo nga nasaya at haanda nga nakita ije kulluong ni Apo Hesus saan? Oh! Apay idinaganak ni Apo Santa Maria. Idinalpas na nga sinimpan, nagigyanda pa ila ije kulluong haamatan nagawid dan Dayjay ka emergency laeng dayjay, emergency stop laeng dayjay. Kada tayo mga agar-aramid ti bilen, day tayo mga maaawatan, apan yung maingkabilidtan, talo nga ari, at darigalo na, data dagit agpaspastor, data pa, ay so, aging gana pa nga, dapay krusnan, ngiso, na ikrusipay, pa, din ta kayanak. Haan nga dita tinakakitaan da, tano kitain nyo, kalpasan ti sumagmamanong aldaw, at da si mangpet at agadaya. Ti kunana da itoy, wise men, 3 wise men, kunana da dyan, nasisirib. Nga apantay mo inawagan ti talo nga ari. Kanukit kita ang talo nga ari, haanin ang mailaok ijay. Adda jay dan abalay data nakaawi din ani Maria. Langan nga naggigyan da mo ila kulong, manubulan da nga data kulong adda mo balay da. Emergency laeng kada tayo mat nagaramid kay tibilan apan nyo mainayon tatalo nga ari ta haan sa bali nga event dayjay. Iso nga idinagawid dan napanda kas ano tinaramid indaldalan ti may sanga nya baggak bitwen ngamno kita di senaryo dagi talo nga ari. Siyempre handahan ang the same date day panaganak na manung aldawon ta siyempre idi na ipaltiingan nga maiyanaken ti ari ti sangalubungan nya tinaaramid nagbiyahe da. Haam nga bas, haam nga kaspaspas talugan nyo, tilugan da, disyerto, agdalyasat da, tagadaya adayo, digad nagdaldalyasat da, kinhaan ang taltalo day jay. Kayam ayamot ti agbiyahe nga may sadta, disyerto nga agkampo ka, mga kahang ka mga makadanon adagos, grupo aday toy ngam in represent la ang dagiti talo nga ari, naganda dagiti talo nga ari. Siano, Reste, dagiti tinagan na nga ta dagiti Melchior, Gaspar Ken, anya mo di regalo da? Citogen, pulutan, medyo okay, nagararagsak na garodan. Balitok, insenso ken, haanda nga taltalo, adagitoy no adalem, jiwagas ti panagbiyahe da, haanda taltalo. Grupo-grupo adagitoy, taumyan da jikan kanag, ag-tent da di jay. Ay, idi nakadanon dan, ang kastoy tinapasama kan. Idi nakadanon dan, nagdaydayaw dan, kanukuna dan, no ari da, bigbigan da, nga ari ni Kristo. Isugamin ipaltiing. Haan nga si katikanumuan huda, kunana. Taagapunto, kingka, ti mangidaulo, ti ilik nga, Israel. Inrada dagiti regalo da, balitok, insenso ken, mira, ngam adda simbol na dagijay, simbolik dagijay. Adu pa'y tirumrumwar nga mythology nga kung kunadahan lang at taltalo nga ari. Adda kanu pa'y naiyaw-awan, sana lang nakita ni Apo Hesus after 33 years. Kunana dayjay ngam, haan nga biblical, ay istorya laeng dayjay. Ngam I don't know at awanak pa'y mo idi, da kayo ano, da kay idin manayanak ni Apo Hesusen. Kaya inruarda, kanukit kitaan tayo, salsalud-sudan tayo dagiti talo nga ari, no nabanang da, nasirib da, nalaing da, indaton da. Innala da dagiti daton da, inted da, kini Apo Hesus. Kano salsalud-sudan tayo, anyamot ti ari tayo nga agdama. Naglaka nga ibaga nga ni Kristo iso ti ari, ni Kristo iso ti ari ti pamilyami,
Ngam iti realidad ti panagbiag no dadduma, anya ti mangriribok, anya ti aari tayo. Anya ti kangurunaan iti biag tayo. Siyempre kung natayo, sino ti madi ti balitok garod kanyayaw? Sino mangayat ti balitok? Kita ang may sa kano. Agin ko kuna kayo na, da balitok nga agtinag sigurado, awan pa'y mabagik siguro. Kayat tay amin Kayat tay amin. Ngam awan ti balitok ko, di yun to ko na. Nang kay agkali ko na da kay agkalin, no, magaburang kayo ka at least awanak, ngam ikandak. Gade, sino ti mga ti balik? Ngam no daddo magamin. Kuna tayo, won i-declare tayo, pa nga ni Kristo ti ari tayo, ngam ti agtartaray ti lubong tayo no dadduma, balitok mataan. Balitok kinaari no dadduma, iso ti agar-ari kanya tayo. Ado dagiti tattao nga ti lubong da, kwarta. Kasapulan tayo amin. Ngam no iso ti ari ti biag mo, hanga us-usto da ita misyon mo. Adda obispo nga nang ibaga idi. Ampay mo't nga natay. Iji diocese na idi ko na, evaluaten nyo, dayjay mayat nga agpadi nga seminarista ko ma, no naggapo ti sobra arigat, adda tendency na nga karopropati, kwarta. Sadto say haan met tano dadduma dagitay maadda mabalin na karupropa da laeng ti kwarta. Kita no nagbubukol ta rupa na 20 pesos datangan daytay ni coin. Haan uri inya ti trabaho tayo adi nga may nga padi ka eskwela ako na sinaludsod na mano ti income yu ditoy mano baybayadan nyo kuryente kunakmet kanya na jak amo isuda mo ti mangbilbilang ti kwarta ti parokya ikandak la ti allowance ko jak pay amo no pa makita mo iji papanan na di angam isuda maka amo kedakkel ako na kuna magkanya nga insong bat iti misyon tayo hamo nga pampanunuten nga minti kwarta tanuwan nga kwarta ti pinanuno mon agbaliw di misyon mon amin uray da tayo agtrabaho ka. Anya, gobyerno man, wano kumpanya, whatsoever, anya nga, regular nga trabaho. No tila da di panunot mo ka kwarta, di sweldo, hampay nga may bagay di sweldo, kanya trabaho, nakarigrigat. Agkurkurang. Inya nga agkurkurang ka na alam tabunos mo ka, impaunat mo nga dagos tabuok mo. Sa kanto agriri na panan nga tatay bonus ko. No kwarta na ti pampanunutan tayo, no iso ti agar-ari kanya tayo, marigrigatan ka. Marigrigatan ka. Kas pangarigan, naging tataray ka mga kapitan. Ganas mo ta kapitan ka. Awang problema. Ngam tapno laang agonorarium ka, di ka pa'y mapan ag-duty mat, di ka pa'y mapan mang-opisina, ori ka damot tanod, agon honorarium damat. Diyan mo ila kwarta di pampanunutem, wrong mission. Da kayong agtrabaho at gobyerno. No kwarta ti agar-ari di jay pusom ay apo. Narigat ti mission tayo, kamali ang mission tayo. No isulat imang determine ti biag tayo, ay awanin anapukaw ti lubong tayo, awan ti pudpud no nga mission tayo. Kada ito'y kakabsat, haan adakes, ulitin tayo, haan amadi, ngam no iso ti priority amin pa nagkitkitam kadagiti tattao ay awanan delikado. Maikadwa, no anya ka di mission tayo, anya ti agar-ari kanya tayo. Ni Apo Jesus may nga ari, iso da jay, no iso agar-ari. Andi ay inted da nga bangbanglo propeta. Nya? Insenso. Ay jay inya na bangbanglo mira. Propeta da jay. Mabalin tayo nga agbalin a propeta iti kakabsat tayo. Mabalin tayo nga agbalin nga napudno a propeta. Nga mabalin mo't ang false prophet haan. Kasano ti agbalin nga propeta no maupupay ni kabsat mo papigsaom tinakam na to umangat. No maababak iti lubungan ikkam ti inspiraram tapno agsubli diregtana. Haam mo nga ikulasay. Amo yun ikulasay. Datayo magamin no dadduma, no nagkamali nga nagbasol, imbes nga auunam ni kabsat mo, agbalintay nga propeta nga, la agsubli ka, agpakawang ka, ayatan na ka ni Apo Diyos.
Tikaro na magka-false prophet tayo mat. Imbes nga kayat nati agbalbaliw, kayat nati umasidig kini Apo Diyos. Guy-guyaban tayo mat. Ikugkugtar tayo mat. Imbes nga inspiraram tapno agsubli, si kamot timang itupwak. False prophet dayta. Nagadupay ti false prophet niya. No apay mat. Nagagaganas man tiri na no daytay sikati umuna nga makaichismis di jay chismis niya. Oh. Sikati umuna nga mangipos, oy mare, masikog ka no di anak na aywan. Ngam no sikati maikalima awan na banawag ka. Amumin ko nada iso nga nagganas tiri na no sikati umuna nga makaipablaak di pagkapsotan ni kabsat mo, propeta ka nga pudpud no. False prophet dayta. Haamo mo nga business nga maapay pakarikutam. Ni kabsat mo imbes nga alangonam amom di may sala nga kamali. Uray nagkamali ni kabsat mo. Uray nagbasol ni kabsat mo. No amom nga alangonan, mabalin nga agsubli. Ngam na impablaak mo, imbilag mo, mabalin nga uray may sala nga sao, madadaol di biyag na awan di moralidad na demoralize isunan, mabalin laang ti may sala nga panagsao tayo. Iso nga no daduma, ti kunak nga ruden nga no, hang importante na mo nga ibagan. Ngam adda mo dagiti agsasasao, di da mo pampanunutan no inya jay, kung kunada. So dagiti di kunada nga nagsanga ti dila na. Sa bagay, kung na laki di dayjay, nalakati agi pa paano aramid ti pagi, basaran. Iso nga sumanao ka to cover up your own. Diyay, adumatikas jay, sumanao ta apaya, kabkabiran na gayam, di pagkapsutan na, kabkabiran na gayam, di aramid na, false prophet. Kano dagito iti agar-ari, dito'y puso tayo kakabsat. Haan nga maka-umay ni Apo Isus. Kakita nyo di simbolik na. Inala da di regalo da, uray ari da, adda turay da, adda laing da, adda sanikwada, inted da kini Apo Esos. Mabalintay mo't nga aramiden, anya da jay. No anya di agar ari di pusom, no anya di struggle mo, mabalim mo nga ited, ikatem ited mo kini Apo Esos, tap ni Apo Esos, umay agpisto di tapusom. Ngam no nakasulat ngamin dagitoy, haan nga makapisto ni Apo Esos di puso tayo. No dagito iti priority tayo, sansanikwa, dagitay grudges tayo, saksakit tinakem, haan nga makastrek, haan nga agtaeng, haan nga makaapon ijay puso tayo. Isungarod nga nagmayat, tatapyasta na, kung na imparangarang na, no naiparangarang ni Apo Isus kingkan, idaton mo ikatem, ited mo kanya na dagita nga pakarikutam, tapno, makaapon, makapagyan ni Apo Isus di tapusom. Amuyo tibungan na no adda ni Apo Isus tapusom, automatic agbalin ka asilaw, kasla baggak. Amuyo ti baggak. Gibitwon, jadakkel abitwon. No umay ni Apo Isus king ka, automatic nga tibiyag mo, mainspiraran na dagiti tattao, ranyagan na dagiti tattao. Agbalin ka nga star, kanyada. Ngam nasulpang taka-arubang mo, no ni kumarim mo, no ni kumparim, kaya mo ti makakita ti star ko namon. Panalteekam tamuging na. No, datayo, no adda ni Apo Isus dito yan, agaranaar ka. Romanyag. Kitain niya, kita man takaabay mo, paludi pamlaeng tadi na kanto kagura. Adda nga taranyag na un. Naglidem. Kita ang takaabay mo ka naglidem. Napayaan niya ti pakarikutan na, no adda ni Apo Yesus, oray no adda problema, oray adda sakit mo, adda pakarikutam, ado dagatay pagdandanagam, no maikat dagitoy nagyanta, agtaeng ni Apo Yesus dita, agranyag ka. Nagsaya at ano daytay no makita na ka kumati ka aruba muno di pagtrabahuam ka uray dala sumurot nga agranyag ti rupa da nga nagmayat ko ma. Ngam na sumungsungad ka nagrupanget da, ay ka delikado ka. Sumangsangpot ka pailaeng ko. So no adda ni Apo Isus kanya tayo, rumanyag, lumag-an, uray adda problema, uray adda pakarikutam.
Iso nga rod ti misyon tayo met. No, sinilnagan na ka ni Apo Isusen, agbalin ka met asilaw ti lubong. Kasano ti agbalin asilaw ti lubong. Datapay la pa nagrup-rupa mo na ka makita da. Wow. At damot ada kiti daduma sumungsungad ka pala ang nagmayat ti apros na ala kumare alamahan nga nagmayat ta buok mo tata. Oh. Manumo ginastam. Bagay mo, nagganas mo tayo pang pasaltog mo niya. Kasta kumaka na yung tibuok mo, nagmayat. Pautang ay dakis. Dakis da magayam masamang balak mo gaya, magin kuko na. No, di dya kakabsat, no sumrek ni Apo Isus, isong organuwak ni, tamtagtaang ni Apo Isus king ka, mainspiraran tayo tilubong, malawagan tayo tilubong. Sika ko maama ka. Lagi ti pamilyam, asawam, ti anak mo. Nood da ni Apo Isus king ka, makita dati ranyag. Sika ina ka. Ranyagam ta pamilyam, ije trabahom. Iti panakilangan mo kadag iti tatao no sumrek ni Apo Isus king ka, automatic mariri nada nga daranyag. Kasla maiparparangarang nga adda ni Apo Diyos babaen king ka. Ngam no sa bali nagyan na ay kaawan Han ang agarana ar Apolos. Sumungsungad ka, likliklikam ni kumare, likliklikam amin, apaya, kasi siyempre, may sa dautang mo kadakwada, 2024, natawa na nang! Ikarigatam nga ibiyag, ikarigatam agranyag nga road. Kamay may salat itulbek na adata kakabsat, kas ano ka nga agbalin nga baggak kadakwada. Pastor kam ati baggak dito Iso nga rod nga tarupam ka, ay tumadandama, agpicture kay tao, ang uri ka napintas. Nagpintas ta background, tarupam, nakasidungot, apaya, diya ka mo, di mo laaglawagan. Agpicture ka, nagmayat ta background na, ngamsi ka, malasin mo latama, dito umis-isaw nga mahaan nga nakastrek ni Apo Isus. Padasin nyo, no piyesta na, imparangarang na, saludsod umuna. Na imparangarang ka din ni Apo Diyos kingkan, nga isuna ti arim, noon ko na, nakastrek ka din. Nawaknitan ka din, kaadda ka di paglugaran na, pagumukan na. No, adda na gumukan na, tiwagas ti panagbiag mo, agranranyag ka. Dahil ti saludsod. Makitam ka dagi-dagi tao nga, maranranyagan daking ka. Misyon tayo dayjay. Ala tataga po tayong parangarang nakakabsat, agbalin tayo kumamot nga bitwan nga naranyag iti tunggal maysa. Idaano niyo, iturong niyo ni Apo Isus no ayan na, bitwan ka nga rod. Iya si Dagyo ni Apo Isus kadakwada, ta si kangarod ti baggak, si kangarod ti agranranyag. Ngam no, sa balit insang po mo, no grupanget da no makita data katataom ay susjak ammo no kasano hala kakabsat awis na no nagranyag imparangarang na namnamaen tayo met nga naiparangarang magkada tayo ammo tayo nga nagparangen kurang na laangan di panangibiyagen panangiburayan alaranyagan nyo titunggal maysa iyawid yo tiranyag na. Sapay ko mataamin nga, madano niyo, masarakan niyo, guminawa da, gapo kada kayo. Gapo kada tayo. Handa ko mamang agrupanget, agapo kada tayo, naggapupay nga nakimisak. Nagrigat mo nga ibagada nga, kagap-gapo na pa simbaan, apaya, makapasipnget. Ang kumamot, adatay kumaat mangidanon. Tiranyag ni Kristo kadakwada ala misyon tayo dayta kakabsat awis na ikarkarigatan nga ibiyag ikarigatan nga iburay ngam na inawat mong Kriston naranyag na katilubong kas tao ni Kristo